Edir. Demek, biz nevbetteki musafirimizni bekler ekende bu meseleni de laf etecekmiz, şübesiz, qırımtatar tili ve edebiyatı meselemizni, sayğılı arqadaşlar, çünki bu asıl da eki saat, demek, biz qırımtatar tilinde alıp barmağa planlaştıramız ve böylece de qırımtatar tilimizni inkişaf etemiz. Laf et, ne qadar çoq laf etsek, ne qadar çoq bu meselelerni kötersek, problemler üzerinde sadece olarnı laf etip degil de, amma üzerinde artıq çalışsaq, Bir de bir ğayelerni işke kirsetsek, bu da bizim tilimizniñ saqlanılmasına yardımcı olacaqtır ve bu da bizim milliy özgünligimizniñ saqlanılmasına yardımcı olacaqtır. Çünki til, aqaten de bu halqnı halq yapqan, milletni millet yapqan çoq önemli unsurlardan biridir. Jurnalist Zera hanım Bekirova bizle şimdi canlı bağda, onen de til meselemizni laf etmege planlaştırdıq. Zera hanım, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Zera hanım, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, eşitesizmi? Allo, Zera hanım. Allo, selâm aleykum. Selâm aleykum. E, selâm aleykum. Neyse, biz de sizni e, köremiz, eşitemiz. Zera hanım, çoq teşebbüsler şimdi bar. Bu teşebbüslerni eki saat devamında biz laf etemiz. Siziñ fikirlerini de eşitmege ister edik. Demek, imlâ teşebbüsi şimdi mevcut Nefes adlı teşkilâtımız tarafından, em de Qırım inciri yarışı kibi teşebbüs mevcut. Siziñ fikiriñizce, bu kibi tedbirler qırımtatar tili ve edebiyatınıñ inkişafına nasıl şekilde yardım ete? Böyle tedbirler ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı. Nefes teşkilâtınıñ teşebbüsi de pek acayip bir teşebbüs. Em ana tilimizniñ inkişafı içün, em milletimizniñ, bilhassa gençleriñ birleşmesi içün pek büyük bir rol oynamaqta. İnjir yarışınıñ men de iştirak etken edim, elbet, faydası pek büyük. Men bu sırağa daa Qaradeñiz Productionıñ yapqan ana tili derslerini de qoşmağa ister edim. Olarıñ da mına endi on üç, on dört ders yaptılar. Bu da episi bizim ana tilimizniñ inkişafı içün pek büyük bir iş yapqan tedbirlerdir. Keçenlerde men Nariman Celâldan bir mektüp aldım. Men ana tili aqqında biz onnen böyle muzakere yaptıq. Ve men daa neler yapmaq mümkün bu saada dep onnen işte aqıl tanışqan edim. Ve Nariman bey kerçekten de men pek çoq bu meselenen oğraştım ve oğraşmaqtam. Amma devlet tarafından mıtlaqa elbette ki bir tedbirler olmaq kerek. Ve ekinci müim iş elbette ki bizim özümizden başlamaq kerek, er bir qorantadan, er bir şahıstan dep pek doğru, pek acayip bir fikirlerni bildirdi. Elbet, bu gençleriñ tedbirlerine men pek qol tutam, taqdirleyim ve atta ki, böyle imlâda men iştirak da etken edim. Elbet, men bermedim, amma lâkin bu bir bayram dayın bir ne oldı. Ya mına siz nasıl tüşünesiz, bazıları der ki, biz işte iştirak etmege utanamız, çünki qırımtatar tilini yahşı bilmeymiz, yahşı laf etemiz ve faqat dersler almağanımız, bilmem, Uzbekistanda öskenimiz sebebinden yazmasını çoq bilmeymiz degen insanlarımız da bar, bu kibi saqıntuvlarnı da seslendireler. Yani buna cevap olaraq siz ne aytır ediñiz? Asıl da esas maqsat mında tilni teşkermekmi ya da başqa amaçlar da közlenile? Yoq, yoq, tilni teşkermek degil. Pek doğru aytasıñız, Gülsum. Elbette ki, bir çoq insanlarda, gençlerdedir belki, bir baryer, bir set bar, bilesizmi, qaysılar ki, keçip olamaylar. Men yahşı yapıp olamam, men Zera böyle hanım, bir Zera qolaysız hanım, vaziyette qalırım. Bağışlañız, men sözüñizni bölecem, biraz kameranı çekiñiz lütfen ögge, çünki sadece, demek, yanağıñıznı sadece köremiz. Böyle mükemmel. Sağ oluñız, buyurıñız, devam ete bilesiz. Aha. Deycegim, elbe, iç, asıl da iç utanmamaq kerek. Neçün başqa millet insanları qırımtatar tilini ögreneler, yazmağa bileler ve böyle bir misallerni biz çoq-çoq ketire bilirmiz. Ya çeşit yarışlarda asıl da utanmadan iştirak eteler. Neçün biz özümiz utanmaq kerekmiz? İç de utanmamaq kerek. Baqıñ, qırımtatar tilini bilgen insan, men şimdi deyim, 150, 160 million insannen, qaysıları ki türk tilinde qonuşqan insanlarnen, bizim tilimiz unikal bir til, em qıpçaq, em oğuz dialektleri bar. Yani qırımtatar tilini bilgen insan bütün türk dünyasınen serbest qonuşa bilir, yazışa bilir. Çünki bizim tilimiz biraz farq ete, lâkin biz bir qorantanıñ azalarımız. Bunı yetkizmek kerek ve nasıldır bir. Ğurur duyğusı uyandırmaq kerek er bir gençte. Ve soñ, men bellesem, bütün bu sedler, bu baryerler, elbette ki, aşıla bilir. Ya mına gençlerge bu kibi tedbirlerge celp etmek içün siziñ fikiriñizce angi böyle bir gençlerge argumentlerni ketirmege kerek ki, demek meraq uyansın? Çünki şimdi biz köremiz, ingliz tiline daa çoq demek gençlerimiz böyle urulalar, çünki aqiqaten de bu dünya tiline çevirile ve bilmek artıq böyle çoq müimdir. İnkişaf içün ve faqat aynı sırada başqa tillerni, başqa saalarda inkişaf etkenimiz vaqıt, ne yazıq ki, başqa müim bizlerni milliy suallerimiz, demek, böyle çette qala. Yani gençlerimizni bu milliy suallerge, milliy tilimizniñ bilmesine meselesine celp etmek içün nenen meraqlandırmağa mümkün? Mına men deminler ayttım da, yani bütün türk dünyası Siziñ arqadaşıñız, dostuñız, ağañız, qardaşıñız ola bilir, eger siz ana tiliñizni bilseñiz. Sadece bir qırımtatar tilini bilip, türk tili, azerbaycan tili, qazah tili, qırğız tili, üzbek tili, er angi türk tilinde, yani o dünyada siz biznesiñizni de yapa bilirsiñiz, eñ nufuzlı universitetlerinde oquy bilirsiñiz. Yani nasıl ki mına ingliz tilini bilgen insan bütün Avropa olsun, bütün dünyanı, yarım, yarım dünyanı nasıl serbest keze bilir, türk tili de böyle yavaş-yavaş böyle tilge çevirilmekte şimdi. Yani bizim qırımtatar tilimiz türk tiliniñ eñ unikal bir çeşiti. Yani em, baqıñ, meselâ, türkler tek oğuz nesinde dialekti olsa, azerbaycanlar, türkmenler, qırğızlar, qazaqlar, qıpçaq olsa, bizde osı da bar, busı da bar, biz, biz pek zengin bir tilimiz bar. Mına bu ğurur ve soñ bizim alimlerimiz, men belkim böyle bir banal şeylerni tekrarlarım, amma lâkin Bekir Çobanzade kibi, Noman Çelebicihan kibi, Amdi Geraybay kibi bütün dünyağa tanılğan insanlar özler, olar birinci nevbette öz ana tilini bilip, öz ana tilinde oqup, ana tilinde tasil alıp ve mına böyle bir keniş dünyağa çıqa bildiler. Böyle misallerni çoqça ketirmek kerek ve, elbette ki, ana-babalarımızğa mıtlaqa añlatmaq kerek. Nasıldır bir qorqu bar, menim balam milliy mektepte oqusa ya da tek ana tilini bilse, demek o bütün dünya qapalı olacaq. Yoq, estağfurullah, bütün dünya açıq olacaq. Yani türk tilinen, öz ana tilinen beraber o soñ ingliz tilini de ögrenir. Lâkin birinci nevbette özüniñ ana tili, ana tilini mıtlaqa bilmesi kerek. Ve elbette ki, bu Nefesniñ yapqan diktantı olsun, Qaradeñizniñ yapqan dersleri, marafonları olsun, İnjirniñ yapqan yarışları olsun ve daa bir sıra yarışlar ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı. Episi birer adım, birer tamçı, birer tamçı bu umum vazifemizge isse qoşsalar, böyle tama-tama göl olur degen dayın, bizde tama-tama deñiz olur, okean olur. Ana tili deñizi, ana tili okeanı ola bilir. İnşallah. Zera hanım, nevbetteki sualim, e, biraz kene de arqa çekmege rica etecem telefonuñıznı. Siziñ yüzüñizni tam olaraq körmege isteymiz, böyle daa güzel. Zera hanım, mına nasıl tüşünesiñiz, şimdi biz aytamız ki, qırımtatar tili, demek ki, ğayıp olğan tiller sırasına aman-aman kire. Böyle bir telüke mevcut ki, ne yazıq ki, öyle problem şimdi bar. Nasıl tüşünesiñiz, bizge yapılğan tarihiy tarihta, demek felâketlerge baqmadan, şimdiki şekilde bile olsa tilimizniñ saqlanılması bu bir mücizemi ya da aqiqaten de mi şimdi çoq zor alda buluna tilimiz? Men mücize demez edim. Kene de özümizniñ halqımıznıñ fedailigi bu meselede. Nasıl ki, meselâ, sürgünlik yerlerinde ana tilinde er, epsiler, er bir qorantada qonuşıldı ve şimdi de alâ daa sürgünlik yerlerinde yaşağan insanlarımız, men bunı özüm şaat olaraq sizge aytam, mına keçenlerde Qazahstanğa barıp kelgende, şu Qazahstanda, meselâ, yabancı müit demem amma, lâkin kene de Bir çoq qorantalarda ana tilinde qonuşalar, ana tilini bileler, balalarına, torunlarına ana tilinde laf etmege tırışalar. Ve men bizim tilimizni, elbet, böyle bekim resmiy statistika boyunca o ğayıp olğan tiller sırasına kiredir bir bazı bir nelerde. Lâkin men böyle tüşkün olmaz edim. Tilimiz yaşay, yaşar ve onı yaşattırmaq bizim qolumızda. Biz ana tilimiz ğayıp ola dep ağlap otursaq, ondan fayda çıqmaz. Tilimizni bu ğayıp oluvdan qurtarmaq kerekmiz. Epsimiz bu işke bir belsenip, bir kirişip yapmaq kerekmiz. Men yapmasam, kim yapacaq degen manada. Er kes özüne böyle bir mesüliyetni alması kerek boynuna. Şimdi böyle bir daa problem bar ki, demek yañı sözler meydanğa kele ve bundan evel qırımtatar tilinde qullanılmağan sözler meydanğa kelgeni vaqıt angi bir tilden alıp kirseteyik degen sualler de demek doğurta bu kibi demek problemler. Siz nasıl tüşünesiñiz? Çünki aqiqaten de çoqusıları dey ki, doğru olmaz, misal, rus tilinden almağa, qoşmağa bazı bir olmağan sözlerni, digerleri dey, dey yoq, türk tilinden alması zarur, qoşması kerek ki, zaten bu bir böyle türkiy tiller gruppasına kire. Yani inkişaf degenimiz vaqıt yañı sözler meydanğa kelgeninen bu neologizmlerni qaydan almalı, angi tirden almalı, celp etmeli ya da biz özümiz, demek, olarnı meydanğa ketirmelimiz? Bilesizmi, iç bir til yoq ki, dünyada temiz olsun. Alma sözler olmağan til yoqtır dünyada. Er bir tilde mıtlaqa bar. Çünki, meselâ, bir halqnıñ nesinde, ömürinde bir añlam, bir vaziyet olmasa, demek o söz de yoq. Lâkin, demek o söz başqa bir tillerden alına. Elbette ki, men tarafdarım, birinci nevbette biz bu sözlerni özümizniñ şivelerimiz arasında qıdırmağa. Çöl şivesinde, Orta Yolaq şivesinde, Yalıboy şivesinde, anda olmasa, demek, türkiy tillerde, türk halqlarınıñ tillerinde, Azerbaycan tili bizge pek yaqın, türkmen tili bizge pek yaqın, türk tili bizge pek yaqın, olardan. Amma olarda da olmasa, mına siz türk tilini baqıñ, türk tilinde ne qadar ecnebiy sözler bar, yabancı. Olar iç olarnı yabancı dep netmeyler. Biz, meselâ, addiy, ne deyim sizge, afu etiñiz, bağışlañız degen sözni olar pardon deyler. Olarğa iç de o bir ne kelmey. E, fransız sözü. Elbet, biz o sözle, elbet, e, apartman olsun, initsiativ olsun, perspektiv olsun, öyle sözler. Biz o sözlerden, elbet, qaçınmaq kerekmiz. Men, meselâ, özümizniñ tilimizniñ temizligi içün pek bir can küydirgen insan olaraq aytam, elbet, qaçınmaq kerekmiz, amma iç de çaresi olmasa, Elbet, qoşmaq zorunda qalacamız, başqa türlü çaresi olmaz. Amma, elbette ki, özümizniñ qardaş tillerden bu sözlerni almaq kerekmiz. Amma o qardaş tillerde olmasa napacaqsıñ? Elbette ki, soñ siz, biz epsimiz mecburmız onı ingliz tilinden, fransız tilinden almağa. Amma tırışmaq kerekmiz temiz ana tilimizde laf etmege. Ebet, çünki bilesiz, mına misal, Şamil Alâdinniñ, Bekir Çobanzadeniñ ve başqa diger bizim şairlerimizniñ, yazıcılarımıznıñ eserlerini oquğanımız vaqıt ve bugünki laf etken tilimizge baqqanımız vaqıt, aqiqaten de çoq farq Bar. Yani til o vaqıtları, demek, yazıcılarımıznıñ tili daa böyle canlı edi sanki körüne ve qurğan ibareleri, qurğan cümleleri şimdiki, demek, bizim qurğan cümlelerimizge oşamaydı. Bizimkileri daa çoq böyle suniy kibi körüne, men şahsen özüm aqqında ayta bilem. Buna ne dersiñiz? Nasıl siziñ fikriñizce o, demek, eski qadimiy tilimizni qaytarmağa mümkündir? Nasıl o bunı teşviqat etmege kerek? Zaman deñişken sayın tilge de yañı-yañı neler kire, bilesizmi? O zamanda bir problemler bar edi. Şimdiki zamannıñ problemleri belkim yüz yıl evelsi yoq edi. Onıñ içün biz mecburmız bazı bir, siz aytqandayın, suniy sözlerni qoşmağa, çünki başqa türlü onı añlatmaqnıñ çaresi yoq. Elbette ki, Şamil Alâdin, Bekir Çobanzade, Eşref Şamilzade, olar bizge nümüne, ibrettir. Amma o edebiy eserler. Bizde suniy sözler qayerde ola? Çoqça mına bundayın biznes vaqtında, ne bilmem bir iqtisadiy subetlerde. Elbet, ana tilimizde yapılğan eserlerde, edebiy eserlerde mıtlaqa tilniñ temizligine tırışmaq kerek. Elbet, cümle tizmesi o büyük bir ne, amma cümle tizmek içün birinci nevbette, elbette ki, qırımtatar tiliniñ qaidelerini bilmek kerek. Eñ sade qaidelerini bilmek kerek, kelişlerini olsun, isimi, sıfatı, o şeylerni bilgen soñ, elbette ki, cümle tizmek de qolay olur. Bazı bir insanlarımız, gençlerimiz qırımtatar tilinde yazam dep, elbette ki, bizim epsimizniñ belâmız şu, biz rusça fikir yürsete bazı bir insanlar ve o başında, başta miyinde, başında deyip, rusça cümle qura ve ondan soñ onı tercime yapmağa tırışa. Öyle olmamaq kerek, çünki episi bir mına soñ o suniy olıp çıqacaq. Onı, elbet, cümleni qırımtatar tiliniñ qaidelerine köre tizmek kerek. Büyükten büyük teşekkür. Elbet, onıñ içün elbet qaidelerni. E, qaidelerin, qaidelerin bilmek içün de sınıflarğa, demek, mekteplerge barmağa kerek, sınıflarnıñ açılması kerek. Bu da ayrı bir sual, ayrı bir problem. Elbet, mıtlaqa, mıtlaqa. Elbet, elbet. E. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Zera hanım, bizle bağlanıp, bu kibi qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün teşekkürler. Jurnalist Zera Bekirova bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım, biz şimdi beş daqqalıq küçük bir teneffüske keçecemiz, soñra bu studiyağa qaytıp, yayınımızğa bağlanacaq musafirlernen kün devamında yüz bergen Ukraina etrafında, artıq ukrain ve rus tillerinde Yayınlarımızğa devam etecekmiz. Bu eki saat devamında qırımtatar tilimizniñ, demek, inkişafı meselelerini laf ettik. Zira bu aqaten de çoq müim. Bugünki bulunğanımız şaraitler etrafında saqlanılmaq meselesi ve halqımıznı halq yapqan unsurlarnıñ saqlanılması meselesi aqaten de bizler içün çoq önemlidir. Zira er taraflama basqılar yapılğanı vaqıt eñ azından bizim milliy özgünligimizni ifade etken Bu unsurlar saqlanılmalı ve saqlanılmaqnıñ yanında da inkişaf ettirilmeli ve bunı biz yapmasaq, bizim yerimizge iç kimse yapmaz. Elbette ki, bazı tehnik problemler meydanğa keldi bu bölük devamında. Ne yazıq ki, Qırımnen er daim bağlanğanımız vaqıt mahsusmı ola bilmeyim, amma çoq böyle tesadüfler, bu qadar da çoq tesadüf olamaz. O sebepten bağlar er vaqıt Üzüle, er vaqıt Qırımnen bağlanğanımız vaqıt tehnik problemler, internet problemleri meydanğa kele, amma er alda biz Qırımnen bu köpürni qurmağa devam etecekmiz ve bu bağnı üzmemege tırışacaqmız ve aksine bu bağnı daa da quvetleştirmege areket etecekmiz. Sayğılı arqadaşlar, beş daqqalıq küçük bir teneffüs, soñra bu studiyağa qaytamız ve yayınlarımızğa devam etemiz. Körüşkence.